Kardom, neli men Lydia Ingti Hansekpi, lapen pini nanglitum pen kachethan pon rapji lake, methang asai kachepado, mate beha bepar keklem aputhak, mate kejor kenam aputhak. Koson pensi asapso chojorso kam amo aphan chengponpo, pini chethan pon sinang. Beha bepar keklem aning kehang abang pulote aning dinglen nangji. Lapen amethang aning thirthip nangji. Amethang asai kachepethe ponthu bomji aphan. Beha bepar keklem pen ajok ekai along ale chepado thek nangpo. Kachini nangji alamthe ili isi pen isi chethan pon sinang. Number isi lake beha keklem abang aning kehang. Beha keklem abang aning hang-i nangji, lapen keklem chepadukji aphan matha-i nangji, lapen beha bepar keklem abang abidi do nangji. Number hini lake beha keklem abang kachesik nangji. Beha bepar klemkle aphrang chesik peme nangji. Kopipi asonsi keklem ponji ma matha peme nangji. Number kethom alamthe lake beha bepar keklem abang kapachethang asai klem pon nangji. Hormu hortar kapenangji aphan kapachethang ke akenangsot. Kapachethang lake jasemet ke kenamji atum aphan kapachor-i aphanlo. Number phli lake beha keklem abang kejor aputhak ador alamthe. Ador lake methang kacheselam ason pulo tangte methang pen kapadam ko-an padam ma lapen asapso ale kelongji aphan ador pithik nangpo. Lapen ke hong pen kevan ason pulo tangte hong pen ko-ansi ador kevan ma lapen ladak lapen abasi pithu nangpo. Lapen ador lake alongtin, akulattin alongsi akiprek doji. Athe lake kenam atum aning kehang ateng penlo. Number pho lake beha bepar keklem abang ahokpet lapen keklem kachepado. Kenam atum bepar abang aphan aning the. Jongsi alangli ahokpet pen klem pon pame pulo tangte. Beha bepar keklem along kemene asai lake ahokpet pen keklem helo. Ahokpet pen klemlo pulo tangte kejor abang setame aning ingsampo lapen hala kenam ponji atum setame alangphan aning the dopo. Number throk lake beha bepar keklem abang hala kenamji atum pen kachepame akenangsot. Kaiketa kenamji atum lapen hala bepar hejan angbong chepemesen nangji. Kaike setame nangli lam henlo, nangli hormu hortar nangkejorpiji abang. Langdam sinang, itum jongsi klem pemelo pulo tangte, Arnam itum aphan nang-ingjinso dunji, lapen ke Arnam akangjinso jongsi itum along dolo pulo tangte, itum abeha bepar keklem ansosi si chingthurji. Langdam sinang, itum Karbi Anglong arlo ke-ongdung abangphu voreng avarsai kelong atum kompik hangjang. Kacharli kedo atum setame lapusonsi kacharli dona pusi mathadam. Bonsitame voreng avarsai ajoine aphan lokle ili kacharli vek nangji lapu kali. Business ahin punoi setame kacharli jongsi do-olo pulo tangte nangli business ansosi akangtui a-business si nangli klemdun thekji. Lapen ili jongsi kacharli avedetlo pulo tangte akangdai a-business si ilitum charli longji. Mate klempon thengchotji. Lasi kacharli do-o atum pusitame voreng avarsai ke ili longpetpe. Ili longpetpe, laso apotsi kacharli do-o atum setame latum ke inisi kacharlilo. Latum ke kacharli dopik setame jo keklem nang ke lason akam pusi ongdung apor ahut mathadundun. Bontame la kali. Kacharli kedo atum a-business keklem, lapen ke ili kacharli kekom hek atum a-business keklem angdeng keprek do. Thebang ke kacharli kedo-o atum pulo tangte a-business kaprek kaprek halatum mathapon thekpo. Lapen ke kacharli kom hek atum pulo tangte a-business tame ingdai dun chetpo. Jalapuson. Bontame kabor-i along henlo monit atum jasemet kacharli kedo lapen kave pusitame kabor-i jongsi dolo pulo tangte kacharli dopik atum a-business an ili charlidun longji lapen klemdun thekji. Puthot itum charliponthu sinang. Cho nangji, padam nangji, setame business mate beha bepar keklem along ke beha bepar asai chiklemvet nangji. Athe beha bepar along pulo tangte kakhoros ko-an ma lapen ke kelong ko-an ma labangso ahisap ateng ili chetok clear nangji. Ili jongsi chetok clear ple pulo tangte lake kapangbo mate malomso a-business, abeha bepar jutkok hangjangji. Arnivang ta kapadam lapen kapalong aputhak tok bi peme nangji. Lapen klardak pen tangka rim peme nangji. Kenamji atum akar-i ateng nangli kapador thekji aphan nangli matha thip nangji. Lapen nangli klemvoi abang nangji mate chimit mepin pen klem nangji, ning kiding pen klem nangji, kamatha peme pen klem nangji, ning ingsamjin pen klem nangji, lapen kachechak thek aning pensi klem nangji. Lapen akimi idea sitame ili enponbom nangji. Lapen nangli hormu aputhak, nangli hem, nangli don, nangli rap atum aphan sitame thandam nangji. Kopipi asonsi non nangli kevantang kedo ma, lahei nangli pachinidam nangji. Lapen nangli hormu kenamji atum aphan nangli paderde pin pen nangli halatum akenangji ahut padordun thek nangji. Lapen adunthu hala hormu kenamji atum aphan nangli chongthuidunri. Lasonlo pulo tangte mo non aphi nanglilong kenamji atum kaduri dokokji mate kenamji atum kevang komhekpo. Lapen nangli hormu hithi borwa along kejordun ahut nang sai sedet tahai. Setame nangli ning cheparun hupri. Athe neli kulat ke akimi lang pule nangli chematha ponnoi. Adunthu nangli hormu kevantang ason jongsi kenangsai kalidet pulo tangte nangli adon adon damra paklang damra nangli hormu asat chelangtha. Lapen adunthu nangli jongsi inut beha bepar keklem kemesen abangphu ba abangphi keplangji aphan ninghang pulo tangte nangli hithi borwa along kopi asonsi kenangsai ahormu ma halahei chinidun nangji. Lapen kopi asonsi non malom kachihung ma lahei setame chinidun nangji. Lapen kapajutsi alamthe lake nangli business mate nangli beha bepar along kemesen keklemji aphan adap labangso ingpupe aphrang nangli Arnam aphan chihodai paphrang nangji. Kapajutsi alamthe ilitum chethan ponsinang. Lapuson keklem thek abangphu mate abangphi pulo tangte nangli inut kechun abangphu abangphi manpo. Lapen ajok nangli, nangli methang aphan charjap thekpo. Nangli methang aphan jongsi nangli charjap theklo pulo tangte nangli rong nangli det aphan setame nangli charjap thekpo. Lapen ajok nanglilong nangkacharlidunji atum setame ke-ongdung pen thekpon longpo. Lapen ajok nangli kai along inut keja abang ason thakthak manpeng longpo. Lason thakthaksi neli nanglitum aphan nangkasupport dun, business keklem atum aphan nangkasupport dun ason thakthaksi nanglitum setame neli channel aphan nangsupport duntha. Labangso channel pen ansose akimi akimi kangvai pon pen kachethan pon seroi thu longbomji aphan labangso a channel aphan nanglitum subscribe iktha lapen ke like, comment, labangso a video ta share iktha. Kardom.